Marilah kita mulai kajian ini dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Abtadi utegese ngawiti sapa ingsun. Bismillah kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahman kang maha welas asih ing donya lan akhirat, Ar-Rahim kang maha welas asih ing akhirat bloko. Babus sani utawi bab kang kaping pindho. Amanapun ma'rifatu fi'lil wudu'i, ngetetenine perbuatane wudu. Fal aslu utawi asal pokok fihi ing dalem fi'lil wudu iku ma aroda kang tumeka apa ma min sifatihi saking sifate wudu fi qaulihi ing dalem dawe Allah taala halimun lutu sapa Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu idza kumtum ilas sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Ya ayyuhalladzina amanu he wong-wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina. Idza semangsane tatkalane kumtum wis jumeneng sira ilas sholati maring salat. Bakal nindakke salat. Faksilu mongko mbasuwa sira kabeh wujuhakum ing wajah-wajah ira. Wa aidiyakum lan tangan-tangane ira ilal marafiq maring siku-siku. Wamsahu lan ngusapa sira kabeh biru usikum kelawan sira-sirae ira kabeh. Wa arjulakum lan sikil-sikile ira kabeh ilal kabaini maring mata kaki loro. Al ayah suratul Baqarah ayat 115. Wa ma watoda lan sesuatu watoda kang teka apa ma min zalika saking mengkono-mengkono aidon kelawan meneh fi sifati wudu'in nabi ing dalem sifate wudu'in nabi. Tadi juga datang hadis wama iku hadis watoda kang tumeka ngono apa ma min zalika saking mengkono-mengkono fi lal wudu'i perbuatane wudu aidon kelawan meneh fi sifati wudu'in nabi ing dalem sifate wudu'in nabi. Yo sifate wudu'in nabi itu yo yang dinamakan sifat atau perbuatan itu ya wudu, basuh wajah, basuh tangan sampai mirfak itu sini siku. Wamsahulan ngusap sirah wa arjulakum lan sikil-sikile ira ilal ka'baini maring mata kaki loro iku namanya sifat. Selain ada di dalam dawuh Allah taala firman-Nya Allah di dalam ayat 115 dari surah Al-Baqarah juga didawuhkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW di dalam sifat dari wudunya Nabi SAW fil asati ing dalam biro-biro asar labet asabitah kang tumeka. Yo asat iku apa sing didhawuhke sahabat yang dilihat dari Kanjeng Nabi mulai kaul fi'lun wa tikrar ketetapan itu namanya asat. Fil asati ing dalam biro-biro asate labete asabitoh ka asabitah kang tumeka. Ta'ala ku terkait bizalika kelawan mengkono-mengkono fi'lul wudu atau wudu. Iku masailu isna asarota ada 12 permasalahan yang terkenal di dalam ma'rifati surut. Ma'rifati arkan, wasifatil af'al, wa adadiha, wa ta'yiniha, wa tahdidi mahali anwa'i ahkami jami'i zalika. Al-mas'alatul ula utai masalah kang kaping pisan iku minas suruti saking biro-biro syarat sae wudu. Ikhtalafa bedani ngono. Bedani sapa ulama? Al-Amsati yo ulama Mesir kutha-kutha. Hal apa to iku? An-niyatu tawiniyah iku syartun. Hal apa to an-niyatu tawiniyah iku syartun dadi syarat. Fi sihhatil wudu'i amla. Ing dalem sae wudu utawa ora. Apakah niat itu menjadi syarat sahnya wudu? Ba'da ittifaqim sakwise kesepakatane him ulama. Ala istiratin niyah
ing atase den satatake niyah. Niyah itu menjadi syarat. Apakah menjadi syarat sahnya wudu atau tidak? Bada ittifaqim ala istitoti ing atase den satatake niyah fil ibadati ing dalam ibadah. Apakah di dalam wudu itu juga disyaratkan menjadi syarat sahnya niat setelah mereka para ulama itu berittifaq. Ittifaqnya apa? Disyaratkannya sahnya niat di dalam setiap ibadat, piro-piro ibadah. Liqaulihi berdasarkan dengan dawuh Allah Ta'ala. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Al-ayah. Suratul Bayyinah ayat 5. Jadi ini sebagai dalil bahwasannya setiap ibadah fi kulli ibadati itu disyaratkan niat. Apakah termasuk wudu juga disyaratkan niat? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Wa malan utaden perintahake ngono sapa menungso sapa annas illa kejaba liya'budu supaya nyembah ngono sapa umat Allah ing pengiran mukhlisina hale padha ikhlas ngono sapa muslim lahu maring Allah. Lahuddin kaduwe kang duweni agama. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin lahu ya Allah kang duweni agama al-ayah. Liqaulihi lan kelawan berdasarkan ngono. Liqauli lan korno dawuh Allah, dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Innamal a'mal. Innama anapun setune al a'malu tai pira-pira ngamal iku binniyat. Tapi di sini nanti ada takliknya diikat. Tidak semua amal itu bisa diniatkan untuk ibadah. Karena amal itu lafat am. Termasuk di dalamnya amal sayyi'at. Jadi yang namanya amal itu bisa bermakna amal sayyi'at dan amal solehah. Jadi yang qasimul akmal itu ila kismain. Yang pertama akmalus solehat, lalu akmalus sayyi'at. Apakah boleh akmalus sayyi'at ini diniatkan untuk ibadah? Innamal a'malu binniyat. Kalau ini tidak ada takliknya, tidak ada pengikatnya, maka semua amal berarti bisa dijadikan amal ibadah. Ini yang akan menjadi permasalahan. Maka di situ diteruskan izkana hijratuhu lillahi wa rasul. Berarti di sini ada pengikatnya yaitu amal soleh yang bisa dijadikan sebagai ibadah. Amal sayyi'at nggak bisa. Kaya Robin Hood ngono wae. Nyolong terus diwekne nek nggone wong. Sunan Kalijaga nyolong diwekne wong itu nggak bisa diniatkan nyolong di ibadah. Nggak boleh. Al hadisul masyhur, hadis masyhur. Jadi itu dua nas itu, yang pertama adalah dawuh Allah Ta'ala wa ma'amulillah. Jadi kita itu tidak dipimpin oleh Allah kecuali ibadah kepada Allah. Diperintah nih suki, juga diperintah nih golek bojo ayu, juga diperintah nih jadi pegawai negeri, gak diperintah nih jadi dokter, gak diperintah jadi wali kota, gak diperintah nih jadi guru ngaji. Tetapi yang jelas kita diperintahkan untuk ibadah. Maka wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Maka diniatkan semua perbuatan kita itu untuk ibadah lillahi ta'ala. Maka di sini dalil bahwasanya ulama itu mensyaratkan niat di dalam setiap ibadah. Waliqaulihi lan dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Innama setune al a'malu tai biro-biro ngamal iku binniyat. Jadi perbuatan itu didasari dengan niat. Tetapi di situ harus ada takliknya, ada ta'alluqnya, pengikatnya, takyidnya. Takyidnya adalah izkana hijratu lillahi wa rasul. Kalau amal itu hijrahnya tujuannya untuk Allah. Bisa diniatkan untuk ibadah.
al hadisul masyhur napa. Fadzaba mongko milih sapa minhum saking ulama ila annaha setune niat iku satun. Dari berdasarkan hadis ini maka ulama itu bagi menjadi beberapa kelompok. Kelompok yang menyatakan bahwasannya niat di dalam wudhu itu menjadi syarat. Jadi kalau tidak niat nawa itu wudhu itu berarti ya tidak sah wudhunya. Ini yang milih bahwasanya niat menjadi syarat sahnya wudhu. Wawa utawi fatikun kelompok iku mazhabus Syafi'i, mazhab Imam Syafi'i. Jadi Syafi'iyah. Syafi'iyah itu mencatatkan ketika kita mau wudhu ya harus dengan niat. Apakah niat itu di dalam talafut? Kalau talafut dengan nawa itu wudhu itu namanya talafut. Niat itu adanya di dalam hati. Kita kuatkan hati kita agar niat kita lebih takkid lagi, lebih mantap lagi ditalafutkan melalui tasmiyah. Bismillahirrahmanirrahim itu namanya tasmiyah. Melafatkan basmalah. Itu talafut namanya. Tapi niat di dalam hati harus dilakukan, itu wajib menurut Imam Syafi'i. Kalau talafutnya sunnah, menalafutkan bismillah, nawa itu wudu'a itu sunnah. Tapi niat di dalam hati, karena niat itu mahalluhu makanuhu fil qalbi, di dalam jiwa, di dalam hati. Jadi yang yang mencatatkan ini dari kelompok ulama itu adalah mazhab Syafi'i, Imam Syafi'i. Wa Malik lan Imam Malik. Wa Ahmad lan Imam Ahmad. Jadi Imam Syafi'i, Imam Malik, dan Imam Ahmad ini bersepakat bahwasannya mereka itu mencatatkan niat di dalam wudhu. Wa Abu Suwati lan Abu Suwati. Wa Dawud lan Imam Dawud. Abu Suwati ini ya muridnya Imam Malik dan Imam Malik. Wa zabalan milih sapa fatikun kelompok akhir liya. Ila annaha mating setuhune niat laisat ora ono apa niat iku bisartin kelawan syarat. Wa utawi fatik kelompok akhir, fatikun akhir kelompok liya iku mazhabu Abi Hanifah, mazhabe Abu Hanifah, wasauti lan pengikute Imam Sauri. Nah, ada dua kelompok ini, ada yang mencatatkan niat di dalamnya dan ada yang tidak. Maka kita bahas, kenapa kok sampai terjadi perbedaan itu? Kita ulang kembali bahwasanya yang menyatakan niat sebagai syarat sahnya wudhu itu adalah Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal, Sauri, dan Abu Dawud. Sedangkan yang tidak mensyaratkan niat sebagai syarat sahnya wudhu itu Imam Abu Hanifah dan As-Sauri. Bedakan Sauri itu berarti beliau Imam Sauri. Tapi kalau As-Sauri itu berarti pengikutnya Imam Sauri. Wasababu ikhtilafi mutawi sebab sulayane perbedaane para ulama. Iku tato dudul wudu'i bolak-balik wudu. Baina ayyakuna ibadatan mahdotan. Ayyakuna ing yen ana apa wudu iku ibadatan dadi ibadah. Mahdotan kang mahdoh. Mahdoh iku ghairu makulatil makna, tidak bisa dinalar. Wong sing ngentut iku dubulai ini ngisot kok sing ditesiki enggak panggone ngentut tapi taine itu namanya mahdoh. Wis pokoke ibadah ngono awakmu sujud namanya pengiran. Wudhu ngono wis enggak usah digoleki dalile kowe iki wajib wudhu. Niat ya gitu karena niat untuk ibadah namanya pengiran, enggak usah dihati-hati alasannya. Itu namanya ibadatan mahdoh. Ibadah yang tidak harus kita logiskan. Tidak bisa kita nalar-nalarkan. Apakah itu untuk kebersihan, nah seperti itu. Kalau dia itu mahdoh itu berarti bisa dimaknai bahwasanya wudhu itu untuk nadzofah, itu namanya ibadah itu mahdoh. Kalau ibadah mahdoh nggak bisa dinalar ini. Apakah untuk kebersihan? Kalau untuk kebersihan wong sing kentut iku pantate sing digerujuk kok untuk pantate tapi kaine ya seperti itu. Ya karena kita nyembah namanya pengeran.
Tato dudu bolak-balike ngono apa wudu, bolak-balike wudu. Jadi bolak-baliknya ada kegamangan di situ dalam penetapan apakah itu ibadah mahdhah atau bukan. Bena yakuna yen to ana apa wudu, iku ibadatan dadi ibadah mahdhatan kang mahdhah. Akning kesakne sapa ingsun ghaira makulatil makna. Mahdhah itu yang dimaksud itu akning kesakne sapa ingsun Imam Rusdi. Ibadah ghaira makulatil makna. Ibadah kang ora kena diakal. Dimakulatil makna kan dimasuk akalkan. Wa inama namun yaksudu den tatep biha kelawan ibadah opo al qurbah patek. Jadi yang dimaksud dengan wudhu itu ya ibadah wudhu itu hanya qurbah, mendekatkan diri patek fakot kelawan meneh. Kas sholati koyoto sholat, lainnya apa mau kon sholat ya wes mergo patek nih pengiran itu namanya ibadah mahdhah, sepertinya sholat, wudhu dan lain sebagainya. Zakat untuk membersihkan harta. Nah ini adanya kegamangan di antara dua manzilah, dua apa itu menjadi ibadah mahdhah atau ibadah ghairu mahdhah wudhu ini. Bisa jadi ibadah ghairu mahdhah yang bisa dimasuk akalkan yaitu untuk nadzofah, untuk kebersihan. Maka itu tadi, sehingga ini menjadi perbedaan di antara ulama. Kasolati koyoto solat wa ghairiha lan saliyane solat. Wa bainalan ing antarane. Jadi bolak-balik ada keraguan apakah itu ibadah mahdhah. Wa bainalan ing antarane ayakuna ing yen to ana ngono apa wudu iku ibadatan. Ya ibadah makulatil makna, ibadah makulatil makna, ibadah makulatil makna kang bisa dinalar, bisa dimasukkan akal. Kaghoslil najasah kayata ngresiki najasah. Bisa jadi itu untuk membersihkan najasah. Tapi najasahnya kalau kita logika lagi nggak bisa wong yang kena yang kentut itu pantat. Tetapi umpamanya kita kena najasah megang mar'ah. Yang megang nggak harus dicuci. Kadang-kadang lengan yang bawah sini yang megang. Tapi kita sudah harus batal itu wudhu. Seperti itu. Yang kena. Tapi kalau dia kena kotoran yang dibersihkan dulu ainun najasah. Dibersihkan dulu lalu kita wudhu. Itu udah menjadi satu syarat. Maka di situ antara tarodud. Tarodud itu ya ada keraguan apakah itu ibadah mahdhah atau ibadah ghairu mahdhah seperti itu. Kaghoslil najasah kayata mbasuh najasah ya najis. Fa inna maka sedune ulama. Layak talifuna ora bedani ngono sapa ulama, ora berselisih ngono sapa ulama. Annal ibadatul mahdhah setuhune ibadah mahdhah iku muftaqiratun ilan niyah. Maka yang namanya ibadah mahdhah itu muftaqirah, butuhake ngono apa ibadah mahdhah. Butuhake ilan niyah, mari. Wal ibadatul humatil makna. Lan utawi ibadah mafhumah kang bisa den pahami makna artine iku ora butuhake ilan niyah maring niat. Dia tidak membutuhkan muftaqirah. Enggak penting. Fakir anin niyah. Wal wudu utawi wudu fihi ing dalem sibhin. Wal wudu fihi lan ing dalem wudu iku sibhun. Tawi ing dalem wudu iku sibhun. Fihi ing dalem wudu iku sibhun. Ada kemiripan minal ibadah ini yang antarane ibadah loro. Walidzalika lan kaya mengkono-mengkono waqa'atu miba ngono apa khilafu perbedaan fihi ing dalem wudu. Sehingga karena ada kemiripan apakah ini ibadah mahdhah atau ibadah ghairu mahdhah. Ghairu mahdhah itu yang bisa di makulatil makna. Kalau ibadah mahdhah itu ibadah yang ghairu makulatil makna. Mahdhah itu yang tidak bisa dimafhumkan, tidak bisa dinalar, tidak bisa diakalkan, tidak bisa dimasuk akalkan. Kalau ghairu mahdhah itu bisa dimafhumkan. Maka ada keraguan antara itu. Ada sibohun, ada kemiripan minal ibadah ini saking ibadah loro.
Walidzalika lan kaya mengkono-mengkono sabab karena adanya itu tarodud itu tadi. Tarodudul wudu baina yakuna ibadah mahdoh au yakuna ibadah ghaira mahdoh. Karena ada keraguan itu maka terjadi yang namanya perbedaan. Waqa'atumi apa al khilafu ya perbedaan fihi ing dalem wudu. Wadzalika lan kaya mengkono-mengkono annau sedune wudu iku yajma'u ngumpul ngono apa wudu ibadatan ingkang dados ibadah wa nadzafatan lan dadi kebersihan. Kata di dalam wudu itu terkumpul dua ibadah, yaitu ibadatan wa nadzafatan. Artinya terkumpul di dalam perbuatan wudu itu dua, yang satu ibadatan, yang satu sebagai nadzafatan. Nah, untuk kebersihan. Wal fiqhu tawi fikih ayang juga ing yen to neliti ngono apa fikih bi ayyihi kelawan endine katone ibadatan au nadzafatan wa utawi fikih iku aqwa luwih kuat. Endine loro iku mau dadi penelitiane fikih dari keduanya, apakah ibadah atau nadzafah, yang mana iku aqwa luwih kuat syibhan apane kemiripane. Fayul hakubi mongko den padhaake gua bihi kelawasibahin kemiripan. Jadi akan dibawa kemana? Apakah dia mirip dengan ibadah atau mirip dengan nadzafah? Maka itu yang akan menjadi perbedaan di antara ulama. Sehingga ketika kita memahami niat itu menjadi syarat atau syarat sahnya atau tidaknya itu kita pahami. Karena di situ ada makna mujmal. Yang satu dibawa ke zahir, yang satu dibawa ke muhtamil. Dan ini perbedaan merupakan tohmat. Maka ketika kita berpegang dengan mazhabul al-arba'ah, mazhabnya Imam Hanafi, mazhabnya Imam Maliki, mazhabnya Imam Syafi'i, mazhabnya Imam Ahmad bin Hanbal, maka kita tidak akan saling menyalahkan. Kita akan memahami dan kita akan berpikir moderat, tidak akan saling menyalahkan dan membidah-bidahkan. Ini saja, besok kita lanjutkan ke masalah as-saniyah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq, wallahu bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.